Ani dapat juru sahali tu baru nabi mak mau lihat itu hawa kena baru nabi napa tu bahas si pangan masa nak tapani las dorohana yang mengatur siru kadine siru kadona siru daina siru kabuna sira cuma hona do asumma asa tangiang ame asian siak kami tu tuat na waktu rewata asa itu pokok-pokok semua si pangan orang tapangani asa semana isi dua mandok berbau tadi berbau hulu-hulu bersih butuh kotek si berbau Papurna si lagi saudara la tubuhi si pasti pandai si bani akuri bago nama hatnya dia kata di Robia orang sawatara jana ina atas daripada sudah dapat cari pacamotan dia musuh dapat apa asa bang guru abak kona saya juru nanang buin nasan inuru saya juru banget dua sana syukur mau banget kami maduk memahami hati si bangan masa ini ngani dia makna dia mau nak dia mahadana dia mari do masih begini pikul si bau bani roha takas mari bau amang corona gabe matutu ita jalan horas raja nami raja bulut tulang nabasa ado rasul si hami suku ni raja jumulu do bahasa hatum nami hamulation ni roha nami to amata nomor 2 di bata takas raja nami raja bulut di bagas kahi pasot do hami borhat sentong bagas nami manopot bagas ni rajai di bagas nama rapang nama jualor parmiaman ni anak najugi panotoran ni buruna uli di nama nukum baraja di situ ni dah masak saruhon baraja nabi gudak si butong-butong otik sipir ketodi pamurna setok tu bada saudara me tubuhi si pasidak panai dia tok si pani akuli huli bago namar hal tu raja belum niaga di robia horas rajai nama ngaton tangi yang pengidut temata nomor 2 di bata berdabba sinadong anak tong bihami nama dia manino nang takas madohon nabi raja nabi panggawe perhorasan dari dong nasi dombo di raja nabi di mana tu asa marak kupuin na hundul mardongan kena badal marak kupuna uli mardongan tu narik kan dakali buduri jahit masih jawatan aku di perhorasan panggawean ini dia mah nanak si tarik odan tasawani mas kusip nabi nama rudut awang boro mardongan mulyane gawe maraja nami toho songon ni raja maraku dono li maradongan dono denggan siakup na yatok songon na hudul sidongan na songon na maradar asa takas jabu suhan takas amma jabu bona takas sita saluhuna tong maduma tumak kasamma nama morah dakani bulu duri jahit masih jautan siakup ni hata nauli raja bulun takas mah hata honon nami nalaho si taringotan raja nabi raja bolon di dok hatani na tua-tua molo belga bulu godang dengan mayat tong tabaon ben hite-hite molo belga anak magodang bulu dengan mayat tong marhot ribe raja nabi raja bolon ia anak nabi ia ma biremuna namar goar berdinan si matubang nunga magodang di pamatang matoras nang di parrohaon di sakkabi rohana raja bolon laho mamuka parsaripeo uli jalana dengan tong raja nabi lakkani anak nami di hari-hari nasalku Roma anak nami berdalani dompak hutani rajai laos pajupang dohot baribanna buru di rajai uduk masih jaluan hata jala masih haholongan laos disakabi rohani nasida raja nami laho mamuka parsari beon niat raja bulu angkusian hadirion nami doho si benon nami dada napatut hami Roma dabot ton rajai alai narodo alu-alu ni anak nami yang koda tulang raja tapu bulu do nak tulang akan alabuk malilulu amau ninna anak nami adu-aduna jalalau sido raja nami raja bulu pos ni roha nami mata botok kamu na hula-hula nami raja tapu bulu di partik kianon lahu pato tahun hatani na poso gabe hatani na dua-dua takas madohonon nami raja bulu na badua hatamani haroho nami mau lihatnya matulang na basa saruk do nakop masaru berdua jadi itulah molo hami pe baringin sabato la do tulu ratik sakabuna ado anak do guru madu bagudang padi mayat tok marhasohotan asa tu buat lah ada sida tu si guru tu buat sangari persokoan asa tu buat anak sida tu guru jala jakar-jakar di hanguluan hulu imai pasitar wana sara cita-cita wa kana jakar di hangulu pakai anak kotai alai awang guru dapat dua ada do hanguro jadi hami dak adong julku pataka sai waju guru nabi asongon dia tohodo alu-alu dia nak munai suatu cinta sebelah bertepuk sebelah tangan jadi kamu guru nabi cukup kamu jauh paribamu warina
Hidaw berarti gabi dalam horas. Jadi dapat jurus sahali, dapat jurus kamu siapa buru jalan si berjalan. Nah, diuhu dan dani anak raja. Jalan dakya loja air bagi diurura. Mulu sakak bianak kon mangonai mai itu natoras. Alani maharoro munoro sonari tultongani bagas nami tuhutan amion. Lau badua hata naung masihun dua kata anakmu dohok buru nami. Dalam mahu batakas sami buru nami nung mayun nung ninna hatani anak ni naburu nai. Tujulo usukut temak hitung-hitungan tak. Jadi rona sida batu hata tajalo ma nasida ro batu hata gabi majalah horas jalan gabi ngabe ubah takas duka damang do dai nang iso nung mangun nasida bujalo hame mai haruro mono batu hata ba songoni mara amaru jumbeulot tade nguru Mulyate malamu usuma raja nami raja bulun parjulu upasatami ala takasdo yakai lehili bagi don nabi digabihun rajai alai raja nabi raja bulun jumulu kami marsaddabi molo tumpe hu hatau kami raja nami ala nyak kapartikia do nama baik dido na tua dak siap jari-jari siap utohon dak siap mamidik lau siap mamulang molo tuku hatau kami raja nami songon no doko kami nak kido ala nyak kapartikia do tulang nabasa si mata tulang diajak dongat tubuh bibamangan tuje puna ngolodang tarbayan alani partikian terlumubi madina masa nuaingon raja nami mana tak dohita di bangsut tahun alani raja nami molotung siat hilih-hilih bangiduan nami asa dibaga partikian omenian tulang na basa batu kota marhusip-husip na guguh dinalaho mangarang rangi akka ulaw na naik si batu kota di tiur nyari imailih-hilih bangiduan nami raja nami moliate mah. Jadi setawi dulu ada benar sangapan atau rakso ujalo kami na apa dua mana raja di rumah sautan kami wah terjung-jung juga mu setawi bagi dua nabi ala nasa ada ulau kita raja di rumah sautan jadi yang go ada hukum pisau kita sautan setawi semua kita ala nabi apa mengukah harba nganok kamu Syahudullah nak kiningan pok-pok darugis tu pok-pok budaya. Jadi antar tugudo adat do'uhum ihutamunau adong kopi masa buka harbangan. Jadi asa uneh kita nomor suku kita dua jadi Syahudullah tu kita setabi amu alusiha mua kami tersebut dia mah sifat kau nabi atar namasa di hutan tahun abi hamudo siuka harbangan bulan setabi orang ma di 20 na benar singama niam nakikian do alai dang sai kuda habe jadi tersingot di naung mangudoi hamunak aneh di naro berburu muna di nalaho badua hatang madioloi hamu jala hami pe situlu pinaudi do di pakate muna di bagasi sadarion ima hami songor rajani do asahutamuna mulutong songor dia pe pakate muna situlu pinaudi do hami songon ima siap kami do asahutamuna odima ya dek jadi mulu setabi au pribadi Gabitulah nasiab Bandung dua jadi mulu Syahudullah alai biame mulu kita naro kamu siap depok au siap Bandung sorry madukku sorry madako badua mangihut jalan madukku mangihut turasa na idakon Gabitulah ai tamu kita tu kuningan on jadi tu kusugu dari bagasar rohani no sautan amin satawi ya mau nami siswa bulu do bagus jalan si parjala nahu dihum do hutan dia anak raja bulu pangiron nami patu pahamu jo bahar bang perjuru gabe nak kena hulok nak ngani pok-pok dor itu pok-pok dari ulah kok kamu nah
sehingga pinahuli na dari dulahi Tiga tulang harbangan yang tahu syara ro mau lihat pasal tidak bahor ukap rabar tu dia masa tanah tulang kata gua nasi dia mana gitu horas tadi mandi kipir tadi batu abi ate yang orang sebutan abi ate abu hutor sok kami ate abu jadi nunga hujalo kami nunga hubara kami nunga sautan kami alani pagi dua munai pe ba hugabi horas sok kami mai gawe jala horas dia gawe daulah kuma nabar usip dagu alai gugu mau cepuk kapunang perusip dia gawe raja nabi raja bulu bos rohani raja usip dagu guru nanang si batu kota nabar jolo raja nabi mulai tema pasahatun nami tabba raja bulu lasmi rohani hami pamurumuna margasi matuba takas diakka daulina diggat pilih-pilih bagi dua nami di gawe hurraja opetulang nabasa nang patu kota ma namar kusip-kusip na gugu dinalaho mangarang rangi akkau lau nanaiksi patu kota diakka ihut niari raja nami raja bulun nabar julo dohonon nami sangap dohamuna hula-hula nami raja tambu bulun dihami pamurumuna raja simatuba alani raja nami raja bulun pilih-pilih bagi dua nami ulau nanaiksi patu kota raja nami hami ma nabulahan amak jala tumu-tumu nami ma haroroni raja di harbangan ni hutan nami laus sami ma raja nami nabaradiho perbasuan nami rajai manang ulau taruhujul ma tulang nabasa namangihu raja nami raja bulun sahali mangalusi manonda tulang di pangidon nami naduaon taringotu sobani adat sobani hum sinamot ni buruni rajai ele-ele pangidon nami tulang nabasa asa sisa lima ngilikon sisa lima lombahom mahami persinamuk nahibul asa daun nabi meraja nami disima horbona disima hudana disima lubuna mas dohon terakna di basa dahami memar hidehe peng rupiah nacineta di pamarentata Republik Indonesia laus ta uluti maraja nami diudauni itu ulau sadari imailah li pangidon nami tulang molate mah ya dek jadi dabbaro go kelas ni rohanami ala era songonna juru ete di baru main nasa minggu hampir tiada hari tanpa senandung pitulilina bahwa rezekian ape pembawa ini vidina sidai haroro munok kape na mangkohi hajun ina sida nama ai bulu ila pidang ihuku di bulu ila hawara ni raja simatupang terbadi teru du sentero dunia jadi sarupa mai ai hami pe urat isikur lu hami ihuku bulu ila hawur joni raja tapu bolo marburu terbadi teru du sentero dunia posro hamu alai baris tiga aja irura pangalawan mulu manggol di kula-kula bapat tangina wana musuluan ay mulu sudi ulua betak tubuh urahan alai mulu duan ganda pangawan haruna marni akhir kamu buai momohan ulu alani diduruk sidukna ikodawo mat kapura-pura mulu buas namar kula-kula napa kasihan susuk buai bagai orang alani dak bola be ay dok kamu manggol nak giningan sehali mau kapur tentu badang yang namang gol di pihami warrior jadi batu si buruk puas babek kamu si buruk bakar buruk saya suara puas saya matuk saya suara marah rohamu masaluna hajum ni su nami di sol ibe bajolo upataka sami bajolo su nami betak tunga dong napa pajumpang matani nutut matani dekre ai hita mangguru bahwa nama kampung tu kita ya betul
Jadi dihamusuh nami didok nasida sahalimang ungkapan nasida nauk pajumpang ko patani doton tumatani dekken asa hola na mangundukuk kami mulu manang nasungot dia man nonay nak nasida to tuba datung anok be si ilon nami be. Jadi modal mah kamu nak yang sahalimang paham muna jadi oleh kami kamu mah mana kamu. Jadi ima alagi ape tonggo ini ilon nami siya dong asahuta to mulai ane di hamu dong asahuta nami molo song kami dong asahuta muna songon ni dong ni okupasi jolo tu buru dong nami balitang mabagabi tu mudal sedaduan arit taro gabi molo masih mau luar molo dum masih mau luar kamu hamu dong asahuta nami dong barbolota ba tung ina mahudala ulina molo song kami situ pinauli do kami dong asahuta muna sidok poti mahal ang idoli silalahi tugu namar tugu bodani bulu tuguan daura iban tugu namar tuguan namar pan alu sihamu ha upasatami pakatay no to ang idoli silalahi gabi jara horas menolopi nauli bang itu dong asabol tok sitok asimu sebulan dah kita mau bari dah suka uwa bahasa tamin dong asabol tok sitok ya mau na dua ang idol silalahi dohot dong asabol tok sitok mulai ate di sara do patamuku gabi jala horas jala gabi jadi di hamu paburu nabi raja simatupang gabi tulang nung ngasir behami dus saurut satahi sauluan ba kudu ko kami may nasa halimang okapon kamu alay ba ulak kono nami do niduruk si duma ikot dapat ora-ora na wastu hula-hula na pokok siapa suksuk dalam orang ima pangidon nabi ba polama pasato Mulai tema raja nami gulbitur nami matulang ade. Olo Mulai raja nami menghidupkan tikip kami stok tulang asal tak kasih jodohan tubuh kurang doh raja ni kamu nonton. Jadi semua ni madi kita nampak nomor tubuh para putra raja si matubang nagabi dus maruhan tadi. Mulu tungabe nama kataho bidang-bidang ni sombanya ada sombanya mengalang si pasang tota tubuh lantara jalan berbulut. Hatat tanah sejauh ma muhadahu alai terlemu bini hamu na buruna dia dong nalang sita bamuna arong nalang sita bamuna unok nai malangsung ku pasaha mulai ate mak di hamu na buruna jadi semua ni di hamu na tulang nami hula-hula nami raja tapubulun raja nami raja bulun di sobanya ada sobanyuhum nana yang si pasaha total lau sobat raja nami nana yang si hatota di pesta juk sisa hari mangilekon sisa hari manopahon basa daun nami maraja nami di hebek rupiah kasine tak ni pamaret tata gudang dibilang-bilang na 50 juta rupiah alai raja nami aku tarinok disuhi napak naupan banadayan do tuduan do takkan asing na takas do rajai buluan nami semua ni maraja nami mulai ada man mulai ada jadi Adoraso buga behok kami tong pemerintah kami tu hula-hula nabi di son adong potiki na tulang roh hasang abot tuhamu isang absias sonari ima dia merhata sinamot mani direbet no diari mabuhul hiki jala molo daksalau ya armis dihusik nawi nak kiringani di mata ni ulau dido marfusif aduan di Depok. Jadi sima gongi panopau nami tu hamu hula-hula nami wah ulang nungasir siru di rohamu. Jadi mau lihat deh ya jalan oras ini kan nomor tu wah siapa yang mengajak nomor buruk. Jadi mau lihat deh mah tu di tasadukna terlugi dia pemburu nami raja tak bulu yan anggo sa sitong nga hampe nabuji do ham berbor nabuh ham yang pemburu go
untuk kesibay mau jujur sia lusa. Kang nasodadap nyanang budi hatak Tuhan dileng songot na Tuhan. Alay mo rotung yak kana masipatuneo di namar hula namar moru yak kana masiolowan. Si dulu binauli doang wahami hula-hula mul. Manang nawahami mang moru songot di jujur ni pangurun nami tutongan di bagas nami. Takas di panggagatan, takas di persumuran, takas di perdebaran, takas nang di partuturan. Iman yan ang harapan namin di partikyanon. Alay doho ele-ele muna rupane na ikot yalaman na bola. Pasanga po muna tutula-ula muna. Siya dos ni rohata, siya kasi dulu binauli di akan namar hula namar baru amang baru. Hami be yaksi baktalangi di akan nauli di amang baru. Pos marohana muna kalau hami si dulu binauli ma di akan nama sigua di atas yamu buru nami songoni nang di panguro muna marga si Muriat. Jadi songoni ma songon sa atas yakam tidak budi ma. Mulai ada itulah ima postero hanami mulai kalungulu nami hamu si titit na lubi si gohin na humurak si patir na dito si patir na dito si pasitak na tibur si patir na sitak kala-kala si teluk berdagu-dagu di nahurang lubi di pangarubian nami di sadarion nangek mahami ajari hamu jala tuturi hamu tulah aidak kani muluduri sajokal dua jari hamu rori hami panuturi laus hamu do pangajari hami kuikut dalam kami be ulah kami be olah dia tujuan dia pasanga mahamu roben dongko penduk jujur nami di tanggal tun sada bulan 10 budi mana tulang mulai deh. Jadi tidak baik. Tidak pernah sida 50 juta. Nak kini ngani juga dokter. Tak kaya hida 2 sokot daya uang. Sada 2 sokot daya naik. Waduh. Kor raksasa mahita madok. Gabi jala horas jala gabi. Tahu duk pemain. Gabi jala horas jala gabi. Oleh ada. Ngahu horas sok kami be, ngahu gabi om kami. Oleh itu. Jadi ima pangidomu. Tentu nahu partusima jurura. Gabi tulah. Ima hera nahu dok penak kiringani. Udah isikur do raja tapulun rukubi bulbira. Hawur joni tabulu marburu tarbadina do tusiat terus. Ida benda ida na butuh jora-jora namare las ido ra haroro muna songoni dua uang bisa te hokro hamu kuningan. Gabi tulah ido pangidon nami Jadi kombar tusi ba aik na dio do hami. Pos ro hamu biong bikin pas. Hula-hula na bahasa na urju masing-masing. Hula-hula na urju na bahasa masing-masing. Di pasu-pasu itangiang suak-suak nang diurus nanti none punta na berjulutupi ipe banak kiningani sahari mangukapod dohamu ipangidomu bato tu hami pera sahari mangukapod mahami di persauli hokkamu jadi si pasaton nami 10-70 mah ulos 10-70 ulos alai ala kebetulan Depokon yang terpisahkan siang jauh di Tabik. Jalan menurut protokol kesehatan masuk zona merah doang. Di Depok. Alani mulai woi bahir bangun nami pola 2 makulos. Ulos pacamon, do ulos elak. Nasi ini sudah mulus siap pengawapan, natului jaga jarak, pakai masker 2 meter. Pasah Tony jalan di meja di pasah hati. Nama jalo di sana, nama alias jalo. Jadi alai pangidon nami mai sarubar kita sama-sama menjaga untuk kesehatan panjang umur tapi sehat munak terkontaminasi sian COVID-19 harus kita hindari COVID-19 corona jadi alani jalan kita harus patuh kepada pemerintah sampai panglima sonari dibain
dari ketua gugus. Yalalani Panginoon namin ang julu alusia mujo. Uli doro hamu dua main akhir pak. Nasa puluh on. Jala nah batu nasi panggil waktu no. Omar rapot na awal nusiro namin penusun martimitawi no beamin no penusiro. Mulutuk pe hola nasa puluh on don ulos nasi ni ulos minodus sedari naman. Dari itu. Jadi jangan dong be ada 10-8 dan seterusnya holan amplop namanya diganti nama ulosi gabi amplop ulos dino sedari dan dino negara tena padang dino juga bisa berapa coklat be. Jadi ima jelo sedabi pasama tu angol siapa pakai dana. Jumoloy masantami molyate malapo puso raja nami tohodo somon ilo ni raja tutu molo ni opak hauma taga muma babosiku molo dung ni sompat ahe hula nang hidi sinamon ulo sama bulu didor raja nakin taring otulo serbang manang si pasahaton ni raja 10 bitu bulung tulang ade 10 bitu bulung molyate maraja nami las rohanami Ulo serbang sisa puluh gulung anang si pasahaton ni raja huga bihok kami may raja nami di bagasan las ni rohan taringo tu teknis na nakir raja nami mangidutik kisah tokin ala disodok kami na martongan tubuh sarap sudi uboto sa jaga teknis ni ulaw ala na managap kita dohot martangi akmak asan kian tu bulan 10 di bestau juki buy salpok kana masaon buy berdala somon nasoman ada tulang alai may baju konsep sonari jadi somon ni marihinda na marungat tubuh bima dihamuna bona hasuton nabi kata kas nakit taring untuk serbang nareng si pasaton ni hula-hula ta 10 bidu hulung doho teknis na anot diulata dua dona boy masahaton ni hula-hula ta mangingon protokol kesehatan na masan waeng tohore somon nero ni hula-hula tay tam terpisahkan Depok do Jabodetabek di pertinggian dari bonus Pamaretna masuk di zona merah alai gugu kita mertanya khususnya dari Depok salpo kana masaon buyan nomor dalanon di masa 10 bidor tuhida saduhuna alai on takasan nabi tuhamuna bona hasutun nabi alane hasahatan ni uloso takas doon tuhamuna do nungguda asabui koordinasi amuna tuak kamu namat hahamarani terlumu biak kabamurot dati suatu mandili na sida kabamurot ta do na tamang asawa dulot ala ni kola dua do molo songonot do terus nama sa tunga di bangsot tao kola dua do na boy ape honon hula raja tak bubulot ulos tuhita na barjolo ulos sena mai na badua hon ulos passabat songoni ma pangiduan ni hula ta sabun no bobo muna te rapo do hon na bisi tujuh mang nadang iko setuju ade asa buba muna tuha muna kan maraki modane mah gawe matulang raja nami raja bulun khotma dua ma labui pasato bayar bangun dulu aja iga beho kami may raja nami gagasal las roha modane mah botulang labu bulu titulang oke daudu mah modane mah raja nami namangihut raja nami bajuhutina batu kawan nami mah lupu sitio manang tadi ditungam maun lausoma raja nabi lompat tamangan taringo tu berjabaran nabuy hatat tado tulang nabasa takas do kubodo kami namasa di tonga-tonga nami marga simatubang siburian lau simani at tulang nabasa nanang sirik konon nami nanang si pasangan nami tuhamuna di pesta ujukta watulang sa limanuturiman no kamu Saliman itu 5 gawit raja nabi dung itulang taringotu minggap panganak dohot ulos-ulos natinurus sadari songon nasoma 5 tulang marsinak kohi balakun dari barang gawit jangan modal tema dung itulang taringotu ube tulang dos doon dohot tu titi marakum merdus rohama na dua suhuton boy man tulang komunikasi na dua suhuton namangihur raja nami taringotu boras sibir nitoti molo milih nabi raja nami boras sibir nitoti dari dihami ma saluhunah dosma nebun hula-hulai soksoni nang nebun ni hula-hula ni hamuna hula-hula nami tapu bulu dihami masudi tulang boras
naro tuinganani. Alai setawi marpadu buka betul. Adong buat non harus non sia suku nabi. Pamasaon disebut do lo sadar. Semua ni matulang di leher nabi na berjuru nang kilo sudut utama ulah non tu ulah sadari. Tentu harus masih ulah mulai dokot pikir tangga. Bolo tu lah. Apa kami jauh doh kami siap kuningan on. Ya betul lah. Mulu siapa iron nami, boros na siap hula nami, hujalo kami mamangan menjaloi, kami menjaloi boros na siap hula nami, pada ujar tu na pokok ma, dan ida mata lalai tidak iroha, pada tu pola berdua taduk kami roh tu tamu, Osrohane raje, anon tulang taringon tu boros seperti torjon, iturhu barade kami be, manang dipisah kami be raja nami. Tulu siang indung ditandohi bahan persiapan diraja itu pulau sadar. Amuru para nehor, umara di kami beraja. Maksud kami yang mulu apa lagi sepulah nami, anak salah kami lupa tu bahu ulok kita doa, ulok kita kena. Bo itulah ibarat di kami bentori langsung ke pasal kami Tuhan. Kamu mah, kami jalan horas, kami jalan melate. Kalau semua itu raja nami nak kita sotor cok kami dobe taring otulah ditandong. Kami mah nabangalusi. Kami jalan horas. Semua ini baca orang raja nabi nabu patorak kami, orang sosati tatua kepertikin namun tulang tuturi raja pak, mulai jari dan tuturi satu kin, mangguru, gak betul lah. Jadi mulu hidup raja hinak kiningan, mulu nabi, kakas narasida, mulu siap di persuburan kakas mai, mulu kakas penggagadan siap di persuburan, mulu kakas di pertuturan, kakas mai atau di percaparan, waktu percaparan ope. Bamolo tak pola salah jule siap hata saya siap tahu jalan namanya tope isir arong namasa ihamu i jawore tabek sida sulu naro nakbe hulu ya betul lah jala alai bolu suharra mulu hami mulu batu mulu dulu pinasahan tulu si pangar gula-gula tung di dia pe gula-gula di bawah ikut gula-gula itu napa sahat dulu dia pulang ya betul tong ulak kono nami sorry Maluku madua Maluku jala bagi untuk kami turun tanah ini dapat songot dia mai ulah kau unang kami si surang kau ide ko songot dia nang turun nami pasal kami tu gawe raja nami taring untuk berjabar mon naik tulang ade taring untuk berjabar tu pe taring untuk berbagi caper namanya caper isi do kita namanya caper alana mulu pangatusion nami nama masa kata isi ulah nama isi nama bagi caper mulu sakata apa mulu kami di Bandung Jawa Barat mulu tu pindah satu ulah bapak tagina unang ibu si calon gabi ibu si berbagi nak bekutan itu. Mula ni mak raja nami pakas di suku-suku ni raja itu holoi raja nami raja bolon memang tulus somot niak bahatan ina dua mulu asing dulu asing gotong persomalan alai raja nami raja bolon lang na bola lari sebetulnya sanak na somala siapa tahu teh takas do anon diunjuki pasahaton nami turu-turu di sipanganot dua bandi rajai ni ani kur rajai itu bagi honi alai ala di pasoman kami tulang di Jabodetabek laus Roma akada tulang ala hamudo hutamuna do laus hamudo nama di pasakarat laus di pasah mamusai raja nabi tu na bulahan ama dungi tulang na basa taring untuk berjabaran nakinam tarsomanom mana soman di pamasahami di hami margasi bundian mulu na berhudungi tulang na basa takas doi di pasahan tami ulah ditanduk di raja ibe na berhudung dungi tulang na basa mulu wosang alon dosowal di pasahan tami hibbal tu gula-gula nami tulang di beremuna hibbal madihami bagi dua nami raja nami dungi nasing nasi bagi dua ba persangkula persiamuni batno Tuhan mula hula nami terpuguli soalnya ba raja nami tuturi raja ba boleh ate jadi asarap masih pasang apa kita ya betul kami pedak kaurahan aina hotak kami ope hula nabi tulang kami belum tentu nasihat tebo belum tentu nasihat Jakarta
Koropato na sa Jawa Barat jala sa parada do Tuhan alay nakiningan sa tulang na mararos tak pulau cagok kami sorry manuk sorry madamu maju manuk kumagun turaga na idamon so dia may dusir hatta asasau pulau tau jala secara tangiak kita juga bina horas na yan ako tayo di pasok-pasok mata itu tujuan ta anggo adat dua seputi nak dia inang uli kita paria unang uli dihami kurang dihamu unang uli dihamu ihami kurang alai bolu masih pora pakatero ada masih pora na ino kon amu amang guru nak kiningani ba amuro na tuwad go sakalan era songon na pai oto mamu na itu ame sa uwi magtamian na patok ko ni ko kaya kita kaguru isa daw alana nak masa hami bina songoni alai o masingot-singot asal kapok kami no niyan non jadi nang bepola masih suara kita si jadi buka biok kami me kami jalan horas